tiba di dalam rumah langsung lah nanya badani. Satu nanya mula pendeka balui baru ya pendeka campak lah tiba di rumah pendeka patui mencari pendeka lah tak tidur tak siruk darah keduanya Tuhane. Tasiro darah mula kadunya mencari kawan mula sedang sakit indak guna mula terantang panjang indak tu bilang lama bana osinan bakatu mula pendeka campak bakatu kabakit pendeka balui mari kalian pendeka balui kok dicari-cari sakitnya pendeka patui. Oh indak bisa rasanya awak mau beno itu bana kalau kalian tumpak kepada mula kini nampun iyo babalik lah dulu mula pendeka balik babalik lah kedorong kampung awak pai meminta petunjuk mula ke Gunung Linggo di sinon petunjuk ke dicari rasu ke mau pendeka patui. Katu sampai mulainya barangke sekali pendeka baru satunya tinggal dalam daerah jadinya tujuh rana si pasisi. Oh indah di jalan mula di palamu indah di sinon mula di papadang tupak kepada mula pendeka baru. Oh satu tiba mulainya di daerah sia macam agak di hari mula saripu hari na siang mula masuk itu kira-kira hari jamu. Opai lainnya mula ke Gunung Linggo kaki gunung tinggi ambil ilmu di badanan kain sawur banyak 9 laput ke sampai di Barano. Oh dari jauh mula lambe di jalan jauh bertambah rakit lu lah tiba di puncak Gunung Linggo satu tiba di puncak Gunung Linggo. Oh agak di paneka mula balik tadi nyobai sumayang di puncak Gunung Linggo nyunjamkan mula lupit namunya takuan kepada satu baitu bana saripu. Oh sadang sumbayang mula paneka balik tumpak kepada mula badaninyo rasanya sumbayang dalam rumah saji kadang itu bana kalau kadietong. Oh raso sumbayang di dalam rumah saji kadang boga-boganya emas kalau kadipinang guna toraka panjang indah kebilang lama bana. Oh selesai sumbayang mula pendeka balui meminta petunjuk kanan karaman meminta petunjuk mula kaulia indak guna terbilang lama. Selesai sumayang mula masuk itu tiba bisikan mula di pendeka balui orang suratan mulia mula guna tadi apa nak kata mulia guna. Oh tolong sampaikan mula pesan ambu iyo kan kanak cucu ambu nak tinggal di daerah Kambang. Tinggal mula di daerah Kambang sinon bakato mula pendeka balui onde nenek dengan kemana agi lah petunjuk pada rambu.
O kawan nasadang mula sakit wana nasaki di daerah Hulu Jambi itu wana kato mereka wali o kato sampai gae menjawab ulia mula guna tadi yani tu lo cucok pikiran barangke kini yu ka daerah Kambang kaniyo di daerah mula limo mani itu wana mula masuk itu cali larajo di limo mani o cali larajo mula di limo mani bao larajo ke kota Jambi kau untuk kau be pendeka patwi walaupun rajo nanta bao nanambu pai di belakang ba itu kato mula orang mulia lasana ngati pendeka Bali tidak bunola dibilang lamo agak dia dirasari itu sudah mula pasannya tadi la turun ninyo mula ke bawah gunung agak la turun ke bawah gunung satu tibu mula di rumah inyo nyo ambil la Honda masuk itu nyo ambil Honda mula masuk itu la nanyi inyo mula kati Honda nyo raca Honda di pendeka Bali satu nyo raca Honda tadi nyo tuju alam pasar Kambang iyo di daerah Limo Mani iyo di daerah mula Limo Mani satu ibu inyo di Limo Mani bakatu kabake rajo tadi nyo bacu assalamualaikum waalaikumsalam walakato la palekai mula di sinang pendeka Bali satu tibu di rumah rajo o langsung bacarito mula badu tua po carito pendeka Bali kabaki rajo badanawa o rajo ay dangakan bana mangko ambo datang kemari gadang mukasi na bajalang kaniyo kawan dari ambo sadang sakit bana di Hulu Jambi o rajo sadang sakit bana mula di Hulu Jambi kok dapet pinta je pintu yo rajo bana mula pai mau be ba itu bana mula katulinyo kato sampai sama itu tumpak karajo mula awak kini kok jeliau barusan mula elok bana aku di katuan mula liau manumi kato sampai liau lah barangkit satu barangkit mula dari alam daerah Kambang tinggal mula daerah Limo Mani inyo kabarangke mula Hulu Jambi agak diari saritu indak di jalan pak kadi bilang indak tuetong dolai lamo bana tolataan tibu mula di Hulu Jambi satu tibu mula di Hulu Jambi olah tibo orang mula badu tula nanyi inyo kate rumah pendeka patwi satu tibo di rumah pendeka patwi sinang bakatu mula rajo tadi badu mula je pendeka Bali jalila di rajo kawan kami
Lampiang hati sakit dari mula badan ninyo. Sakit ng paya dapat ube. Kung rajo datang mau ube. Sakit na nila ka na mo cega. Sakit na ninda mula na mo cega. Ba itu wana mula masu itu na uno na ito bilang lamo. Sinon bakato mula rajo tadian kato mula bada rajo maliang mula panikabalui. Paila kabawa mula badan panikabalui mamicang panika di alaman. Sembala daun mula di alaman. Asata sembah daun mula di paneka. Daun tu mula kaun tu ube. La turun di sienon paneka wali. Satu turun mula paneka balui nyesembah la daun mula di alaman nyesembah daun sambil mamicang. Satu nyesembah mula daun mula di paneka balui ana napik daunnya di paneka balui. Dapet tiga ale mula yu daun bonsai. Satu dapet daun bonsai disembahnya di bawah nyanyi mula kate rumah. Satu tiga mula dia di rumah agian daun mula karajo tadi nyo ambil daun di rajo nyo letakkan ke dalam pinggan putih. Satu nyo letakkan ke dalam pinggan putih nyo ambil air dingin mula nasarali nyo abaikan mula di rajo tadi. Satu nyoaben mula daun mula yo air putih sekali ambui kasuh sekali ambui kakira. Daun lah sudah mula jadi ube nyo ambil mula air di dalam pinggan nyo bawa kadakuk paneka patui. Satu tiba di dakuk mula paneka patui nyo usuk dari bubun-bubun sampai ke ujung ampu kaki. Tuhan ube selesai mula liu pasang ndak uno pak tuetong panjang ndak lamo mula antaronyo. Anggaran sajam gak hanya 2 jam ube lah sudah inyo pakai to cali paneka patri kini. Lataluk mangari mula di paneka patri. Ube selesai mula kasadonyo lah duduk di sienon paneka patri. Satu duduk mula paneka patri mencari kawan lah datang mula bersama-sama. Sinon basalam sekali mula paneka patri. Awak lah lama mula sakit macam iku. Kau nak kawan di kampung lay datang mau be. Nak kasihat dolay badan ambon Tuhan indak uno mula tuetong lamu dek karano inyo mula la cekak sebantu biasa tuetong rajo mula manso itu. Nyo cali mana penyakit mula paneka patri nyo pandang mana di dalam pinggan kiro yo penyakit mula di kerajuan orang mana. Nyo cali orang mula nama ngarajuan di badan rajo tagambar orang dalam pinggan. Satu tagambar orang mula di dalam pinggan. Nyo imbo kawan mula di rajo tadi mari kini dia mula rajo panekai. Mano di paneka mula kini nangko tumpak di paneka mula tumpak kini agak di badan mula paneka balui. Gak dakek lah duduk mula baki ambo sarato di paneka campak. Iko lah orang nama ngarajoan kawan awak. Kini ceriko mula salanganyo utang sakit mula bayi aja sakit.
Nyo ambil pisau sebuah mula dirajut tadi. Nyo tikam di dalam pinggan. Nyo bunuh hati orang mengarajokan Tuhan. Rami takaba mula palokoto. Rami dia anak tua mudo. Sainggo iko pak kabaki to ko ado tuang surat disambuang ku.